Ambo menyanyi di siang hari. Usaha hamba bersungguh-sungguh, sana sini hamba pergi. Usaha hamba bersungguh-sungguh. Inilah caranya hamba mencari rezeki. Usaha bersungguh-sungguh, neong anak buah pakai universiti. Inilah caranya. Getah ado. Belake rumoh, make tano ke. Jadi ke pohong. Masuk dio ke pak tukar ke pohongnyo. Dah tane depe rumoh, ore tuo tinggal, bukannyo mano. Tujuh pohong. Jadi hari ni kito wi special ni rumoh Kak Yah, rumoh Kak Yah kito ni. Pasal ambo ngan dio ni budok-budok lagi. Dio kena ambo budok-budok, ambo tok kena apo kalo ni. Pasal jupo ambo jange tengok dio. Malu nok tengok. Tok napok kito. Ambo budok-budok, dio baru buleh bunga sikit. Ambo buleh ngaji Quran. Tok ayoh dio lah aja ambo. Tok ayoh namo Haji Ahmad, ore Telia. Ha, nok ambik ni. Yo tu negeri yo suami 20 lah, weh, payoh doh jatuh apo nok mari. Sipe lah minyok dio keno ulah bulu. Ketik nyamok, kuku make di sebaye lengoh. Allah. Ore puji. Ore keno ambik rumoh, ambo tok tubik mano lah ni. Cuma dio tak apo dah. Gosok betih. Mulo tok ayoh ni aja mengaji Quran, anok murid dio ado 40 ore. Dio kato suko aja meh, kato mano? Meh, tok pernah tengok Quran. Gak mau tok tengok sungguh, nok tengok mano Quran. Sebab kito lapu rusok. Ajak bodok lagi. Lapu gelak, cuma palo je kiro ado. Palo buleh kiro doh. Anok ambo duk kerjo di anok tadi sapo tadi? Di hospital Pekan Perdana. Anok sapo dio royak ni? Anok Yah tu. Yah ni. Cik Ani tadi, Cik Ani, Cik Ani Weh, Cik Ani bin Weh, buke bin Weh, Cik Ani bini Weh. Ha. Wah, jual, jual, jual. Wong ambo jugo tu. Anok dio kerjo hospital Pekan Perdana, anok ambo pun kerjo situ. Isteri dio tu boh X-ray di hospital Pekan Perdana. Anok ambo lah. Ore tanyo, pero anok gano buleh gi universiti banyok ore. Pero gano, tengok muko anok dok kali apo. Deh, nok tengok gano, kito pun dok tepuh dio. Anok ni, kito bohong denge Tuhe lah, mugo kerjo dio. Dok. Dari takdok dio berado. Anok lahir sajo ado dale perut ibu, air susu dio ado lalu doh. Tuhe beri, Tuhe sedio doh. Alhamdulillah. Anok ambo pun lagu tu jugo. Jadi lo ni ambo tok tubik jua doh lah. Ha, ore duk panggil gini ambo gi. Kerano anok-anok ambo pun, oh, buleh kato ke, oh, buleh tupai lah apo kali. Sore tu duk ngaja di Teluk Insein, Perak. Bini dio jadi pensyarah UMK di Kota Bharu, bini dio. Jadi ambo buleh tupai lah, mugo kato, sabar raso tok segi mano doh. Oh, tok segi tu malah, buke tu je lah, yang boleh dio lagi. Tapi kito cari duit ni kalu berat, kito doh berumur ni raso malah. Anoknyo hola, gitu lah. Ustaz sore kelik Mesir. Ha, jadi hasil lain takdok. Ambo tok leh noreh getoh. Getoh maha bekebuk mulo kan. Ambo tok noreh, lepah tu terang noreh. Tukar ngan pohonnyo. Allah, selok lah kito nok noreh kuano. Getoh maha tok leh noreh. Getoh muroh pun tok leh masuk ke kebun getoh, cari tok jupo. Terimo kasih adik kakok, ore mano tok make lagi, silo make. Patut kalu berhajak minyok meroh Al-Baladi, terimo kasih dari ambo, akak jual beli. Sebab tok elok. Mungkin adik kakok dengar di radio deh. Kak Wen ni royak di radio. Oh. Aduh, sedap dengar ni lagu ala baladi. Tapi minyak merah ala baladi sedap ni kok makan kakak. Demo hok kuku makan sebaye, sakit gigi, jawab batu, lengu-lengu beti gak como je lah, mujarab sungguh. Minyak merah ala baladi ni panah dia berani. Buleh wak semaye dia kakak. Tanyo lah mano-mano dah, atau telefon kedai minyak ala baladi sendiri, 019-989 2884. Ado kakok tengok nombor telefon di botol minyok lah dah. Takut ado nok kawe anok semula.